Allinchamusqas kachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqipanakunas ñañas noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay Ollurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Boy Bank 170 nisqata. Paykuna takinqanku ripuy nispa. Imarayku uyarisun kay takiyta kay qillqasqa user-medio WO7WJ9TE2J nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chayman hina niykichisman kay takiy runas karisanku kay suyu Boliviamanta. Chayraykus runa masiyta kay suyu Boliviamanta mañariman qillqarimunankuta tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta. Chayman hina pichus tinkunqa kay videowan yachanqa pichus kay Boy Bank 170 nisqa. Hinallatataq mañariykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika tukuy layas takiykunas qarisan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus qhawariy uyariy munankichis mañamunkichisman. Chantapis apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'api makita pichus qillqamunku kay canalman pichus chaski apachimuwanku pichus k'askarikunku pichus qhipakunku chaykunapaq qankunapaq allin p'unchay kachun. Kunan rimarisaq Castilla gallupi mana manaraq ama qunqaykichischu makisituykichis uqhariyta munani nispa kay video chayman hina qankuna yanapawankichis chantapis ama qunqaychischu ima suyumantachus ima llaqtitamantachus qhawamusawankichis. Kunan ari rimaris Castilla gallupi runa masinchispaq. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Magui y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al grupo Boy Bank 170. Ellos nos van a interpretar la canción Márchate, en quechua sería Ripuy. Esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor user-medio WO7WJ9TE2J. Por él vamos a escuchar y ver esta canción. Así también decirles que este grupo es boliviano, por lo cual pido a todos mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de este grupo. Así también decirles que al canal se están acercando, como se puede decir, o integrando o suscribiendo gente joven. En este canal había de 25 hasta 60 años, pero ya vemos que hay gente joven que va recomendando canciones de artistas jóvenes. Eso es bueno porque de esa forma también ellos ampliarán sus gustos musicales, porque en este canal hemos escuchado de todo tipo de género musical. ¿Qué estaba diciendo? Estaba pidiendo a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan, ¿no? ¿Por qué? Porque de esa forma la gente va a tener buena información cuando coincida con este vídeo. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos. También decirles que levanten la manito y digan me gusta, de esa forma ustedes me ayudan comentando para que el algoritmo de YouTube vaya enseñando a más gente. Y no se olviden de mencionar de qué parte de este mundo, o de Sudamérica, o Norteamérica, o Asia, o Europa me están viendo, sea pueblo o ciudad, menciónenlo. De esa forma van a ver que la gente se va integrando mediante la música. ¿Qué más? Bueno, yo creo que nada más, ¿no? Vamos a empezar a ver, y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasi suyarispa qhawarispa kay takiyta imachus rikch'arisonqachis chayman hina qillqarimunchiskunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiy. Maypichus chay wasi chay chhika k'achita rikuchimusanku. ¿Dónde será la locación? Y la casa muy bonita. Escuchemos. Extrañándote y sé que está mal, no debería, pero tu recuerdo vino a mí otra vez. arrancarte de mi vida. Y es que tú siempre vuelves con la misma historia, pero nada, no te creo nada. Todas tus palabras, mi amor, ya no me engañan. ¡Wow! ¡Qué preciosa la canción! Las voces, la interpretación muy bonita. Pero, ¿qué puedo decir de esta canción? Aún le dice, tus palabras, mi amor, ya no me engañan. Aún siente mucho por esa persona, aún sabiendo que le engaña, que le miente, que infinidad de cosas que puede pasar en una relación, pero sigue sintiendo. Pero una persona debe decidir apartarse de esa persona, porque no puede seguir amando, porque se está haciendo daño. Y al mismo tiempo, a pesar que la otra persona le engaña, también se está haciendo daño, porque no sabe, está confundida, no sabe ni qué es lo que quiere. ¡Guau! Este tipo de canciones solamente escriben aquellas personas que ya han conocido el amor y saben que es algo doloroso. Lo único que pueden hacer es seguir amando. El amor es para personas fuertes, no para cobardes. En algún momento llegarán a encontrar a alguien que decida estar con una persona como él, decida también estar con esa persona. ¡Guau! Noqa nini llaqtamasis kay taki ancha sumaq imarayku. Nin, qan rimarimusawanki tukuy imata munasqay, manaña uyarisaykichu, llullakunki nin, Imarayku, ichapis wasancharpan waj runawan. Ichapis paywan kayta munan, chanta waj runawan kayta munallantaq. Payri manaña nin, sapa p'unchay qhatarikuni yuyarispa qanta, imata ruwasaqnin. Chayraykus noqa niykichis qankuna t'akanaqunaykichis tiyan, saqaranaykichis tiyan, watinman qallarinaykichis tiyan, qunqanaykichis tiyan, imatachus kawsarqankichis chay runawan o chay warmiwan. Si mana qunqankichischu chayri hinallatapuni qankuna waj runata o waj warmita riqsinkichis chay kikillantapuni kawsakunkichis chay mana. Millay kawsay kawsankichis, chayraykus uyariychis kay takiyta, chayman hina t'ukuriychis, Imarayku, ancha ñak'ariyniyuq kay munakuy. Kay munakuy kasanpichus kallpayuq kaqtinpichus sanuyachin sunqunta chaywan, Bueno, uyarina. Si no apreciaste todo lo que yo por ti siempre entregaba, nada me importaba, todo te lo daba, mi amor. Hoy no queda nada. Mejor márchate de aquí. No puedo seguir viviendo con tus falsos juramentos. El invierno se hizo eterno para mí. Largo de aquí. Me lastiman los recuerdos ni tomando no hay remedio pa' este loco que volviste un infeliz. Vete de aquí y ya no vuelvas más, amor, aquí ya no jamás, porque ya no siento nada por ti. Las palabras, buena composición de alguien que está sufriendo, viviendo en una estación fría, un invierno. Es cuando la persona pasa ese proceso de sanación, cuando está muy enamorado y aún no puede olvidarla, pero se puede, todo se puede. Así que ustedes jóvenes, si están pasando por esta etapa, pues esta canción les va a venir como anillo al dedo. Y para las personas mayores también, no crean que no, Noqa nini llaqtamasis kay takimusqan, rimamusqan ancha sumaq. Sut'illanimusan, manaña qanwan munay kayta munanichu. Chiripis kanman kawsay hina kawsasani, ni. Ripuy, manaña munanichu nimatapis, ni. Ajina cosa pacha, chayta ninaykichis tiyan qankuna hinata kawsakusankichis chay. Chayman hina t'iriyachinkichis sunquykichista sumaq kawsay kawsarikunkichis, Kunan uyarinallapuni ancha sumaq karisan taki. qhari runa munakun uj warmita o warmi munakun uj qharita. Kay pachapi. Me siento tan ridículo pensando en ti, creyendo que tal vez hoy tú vas a venir. Y es mejor que te vayas y no vuelvas más aquí, porque yo sé que solo jugaste con mi corazón. Yo debo conformarme con lo que pasó. Hoy brindo pa' no cometer el mismo error de llamarte, porque si no apreciaste todo lo que yo por ti siempre entregaba, nada me importaba, todo te lo daba, mi amor. Hoy no queda nada. Mejor márchate de aquí. No puedo seguir viviendo con tus falsos juramentos. El invierno se hizo eterno para mí. Largo de aquí. El invierno se hizo eterno para mí, largo de aquí. ¡Wow! ¿Cuántas personas estarán pasando por ese proceso? El amor hace feliz, pero en momentos indicados. No, el amor no hace feliz todo el tiempo. Son minutos, segundos que el amor nos da de felicidad. Muchos confunden que dicen el amor es todo el día estar feliz. No es así. Y a veces otros dan todos, como en esta canción dice, he dado todo, y otros no dan nada. Qankuna uyarisankichis, nin, Qhasillata tukuy imata niwanki, kay chiri kawsayta kawsasani. Manaña munanichu nimatapis, ripuy, nin. Ay, pichus kay pachapi hina kawsasan kay takiyta imaynatachus nimusan. Cosa karisan. Chantapis nillanitaj. Qankunari ima t'ukurinkichis. Imuychis, imuychis. Paynin tukuy imata ruwani qanpaj. Tukuy imata qanri nimata ruwankichu. Kay kawsaypi hina runas tiyan. Qankuna yachanaykichis tiyan, piwanchus kayta munayta, chiqllarinaykichis tiyan sumaqta, Kuna uyarina. Me lastiman los recuerdos ni tomando, no hay remedio pa' este loco que volviste un infeliz. Mejor márchate de aquí, no puedo seguir viviendo con tus falsos juramentos. El invierno se hizo eterno para mí. Largo de ti, me lastiman los recuerdos, ni tomando no hay remedio pa' este loco que volviste un infeliz. Vete de aquí. Ni tomando, dice. Eso es verdad. Van a querer olvidar, sí, la borrachera les hará olvidar, pero al día siguiente van a recordar, o sea que es mejor olvidarse estando coherente, digo yo. Nin, ni machasqapis qunqaykichu, nin, chayraykux noqa nini, ama machaychischu, qankuna mana machaspa qunqaychis, chay imagina sumaq kanqa, kuna uyarina. Ya no vuelvas más, amor, aquí ya no jamás, porque ya no siento nada por ti. Qué bonita voz. Márchate, ripuy, ripuy kaymanta, mana munaykichu llulla warmi o llulla qhari niychis qankuna. Ichapis waqraq churasunkichis, ichapis wasancharpasunkichis, may yachanichu, ay. Ay, sumaq karisantaki. Chayman hina, k'aytuta hina saqesqa kay kanalninmanta qankuna rinaykichispaq, qillqakamunaykichispaq, chaskis apachinaykichis, munani nispa qumunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun kay takiy runasta. Unayña qhawarirqanchis qankuna yuyarincha. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal de 1.70 para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar me gusta y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma vamos a seguir apoyando. Hace tiempo ya hemos visto canciones, mejor dicho, reaccionado canciones de este grupo. Como siempre, yo estoy suscrita en su canal, así es que yo iré a dar mi comentario y compartir en mis otras redes sociales, y así que yo hago lo que digo y espero que ustedes también lo hagan. Porque hay muchos artistas que han ido subiendo también vídeos nuevos, ¿eh? No se olviden de mirar los canales en los cuales se han suscrito. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.